Head kolleegid, teile küsimus, et täna me rääkisime ühistegevusest ja seadusandlusest, et tuli välja see, et ikkagi reaalselt on olemas probleemid, mida on vaja nagu seaduslikult reguleerida. Et mida ütleb teie praktika, et milliste probleemidega just ühistu mõistes kõige rohkem pöördutakse see poole, et kus tekivad organisatsioonid probleemid? Siin ma ütleksin, et see ei ole isegi ühistuga, teistele ühinguvormidel on samamoodi, ehk siis tekivad üldkoosoleku otsuste vaidlustamise temaatika, see on tõenäoliselt üks põhilisemaid küsimusi ja siin ei ole vahet, kas on ühistu, osaühing või aktsiaselts, ehk siis rikutakse kokkukutsumise kordasid, üritatakse vaenulikult ühingut üle võtta. See on see nagu igapäevase elu kõige aktuaalsem teema. Aga see viib selleni, et järelikult ei ole inimestel peale piisavat teadmist, et ikkagi ongi nagu oluline, et ongi vaja juristidega läbi rääkida, enne kui hakatakse mingeid otsuseid tegema. Üldiselt, nagu Tiina koolitusel täna rääkis, on meie õigus väga formalistlik igasuguste üldkoosoleku otsuste vormistamise, kokkukutsumise suhtes ja tihti mitte juristi poolsest seaduse ühekordsest lugemisest jääb vajaka. Et võib-olla Tiina kommentaar? Minu kommentaar on jah tõesti, et näiteks üldkoosolekute läbiviimine ja kokkukutsumine nõuab väga suurt detaili tähelepanu, et seal keskmiselt juhatuse liikmed, kes ei ole jurist, on natukene palju nõutud, et ta võib-olla kohe oskab selles rägastikus orienteeruda. Et sisse ostetud väike nõustamisteenus ei teeks paha, et võib-olla hiljem oskab juba ise. Et mina oma tänase ettekande alustasin, ma tõin välja selle protsessi skeemi, et kus ongi liige, nõukogu ja palgatud juhid. Et tänases sellises ühistegevus ma näen tõsiseid probleeme, kus on ka selliseid momente, et meil on küll väga hästi valitud juhid, palgalised juhid, aga liikmete endi teadmised tihtipeale jäävad nagu vajaka. Et milline on soovitus, et kuidas siis ikkagi liikmete haridustaset või seda arengutaset oleks võimalik tõsta, mis puudutab seadusandlust? See on keerulisem teema, et ka samad probleemid on ka osaühingutel ja aktsiaseltsidel, et ei teata oma õiguseid. Kui me räägime ühistust laiemalt, siis tegelikult see on õiguspoliitiline teema, et ehk siis tegelikult oleks vaja saada lahti sellest hirmust, et mida väga paljud tunnetavad, et ühistus on kolhoos, kuigi ta on tegelikult kolhoosi vastandaja, ta ei ole absoluutselt mitte seda. Ehk siis see eeldaks mingisuguseid riiklikke programme, selgitusi. Ma ei ütle, et me peame minema nii kaugele nagu Päts läks 36. aastal, kes süsteemi täiesti teistsuguseks pööras. Küll aga kui ühistu on muidu altpoolt ülespoole, siis haridus peab tulema ülevaltpoolt allapoole, muud moodi ei ole seda võimalik teha ja tuleks vähemalt ülikoolides rääkida, mis asi on ühistu teistmoodi, et kui me mõtleme õigusteaduskonna poole, siis tulundusühistuna korra räägitakse, aga ühistut laiemalt tema eesmärgi kaudu ei defineerita. Minu teada, ma räägin majandusteaduskondadest, nii Tartus kui Tallinnas, see on üldse päevakorrast suhteliselt väljas. Nüüd iga isik peaks läbi mõtlema, miks ta on mingi ühistu liige, eks ole, et ühistusse kuulumine, mis otsus on algselt vastu võetud ilmselt, et saada mingit kasu või tulu sellest. Ja kui siis ei teata oma õigusi või kohustusi liikmena või ei panustata tegelikult selle ühistu tegevusi, siis tulu ja kasu ei tule ka. Et siis jällegi otsustamise koht, et kas siis olla liige või mitte. Kas siis võiks mõelda niimoodi, et kui täna rääkisime siin infopäeval seadusandlusest, et tegelikult oleks seda teemat vaja ju ka õppekavadesse kui ka täiendkoolitusse rohkem lülitada, et selle kaudu nii liikmeid, ka nõukogu, kui ka siis ka juhatuse palgatud juhte rohkem arendada. See on kindlasti nii, et kui me vaatame akadeemilise poole pealt, et kui palju on bakalaureuse tänapäeval magistritöid, doktoritöödest minu teada pole mitte midagi, eks ju, kirjutatud Eestis, taasiseseisvunud Eestis. Magistritööde tasemel me oleme juristid, mina loomulikult või meie tõenäoliselt eeldaksime, et kui juristid uuriksid seda lisaks majandusteadlased, aga need kaks valdkonda on sellest teemast kõrval käinud ja kui seda ei uurita, siis ka see harituse tase on paratamatult väiksem.
kui palju on sellist teadmist, et tegelikult, et ühistu mõistes ei ole tegemist kartelliga, et kas seal on vaja alati sellist nii-öelda sellist selgitamist juristide poolt ka või tegelikult, et ikka teatakse? Mina ütleks, et teatakse. Võib-olla loodetakse pigem, et tahaks midagi kartellida. et ei, nii palju kui ma olen konkurentsiõigusega tegelevate advokaatidega rääkinud, siis see on tundmatu maa nende jaoks. Et kui me mõtleme just Soome-Rootsi näidete peale, siis tegelikult nagu nad ütlevad seal, et see on legaalne kartelli võimalus, eks ju, et legaalselt võimaldada saavutada koos tehes paremat resultaati. Meil seda ei teadvustata, meil pole ka õiguslikult seda keegi läbi diskuteerinud seda teemat. Et kui lõpetusega, et millised oleksid paar soovitust, et kui tuleb nüüd juhatus, ütleme nii, et tuleb tulundusühistu liige teie juurde oma murega, et oleks vaja hakata tegema põhikirja, et millised oleksid 3 sellist põhilist soovitust? Minu soovitus, ma isegi ei oska 3 lüüa seda, et tuleme kõik ühte tuppa kokku ja arutame kõik küsimused läbi ja lepime kohe kokku, et oluline on, et oleks kokkulepped kõikides olulistes küsimustes, et see ühistu saaks tööle hakata. Ja teiseks, et kõik ühistu liikmed saaks üheselt aru sellest, mis on kokku lepitud, sest vahel keegi julge võib tunnistada, et ta ei saa millestki aru, libiseb üle või ei saa arugi, et ta ei saa täpselt õigesti aru, et kõik need probleemid välistada ja siis hea on nagu kõik ikkagi näost näkku kohe alguses selgeks rääkida ja siis korrektselt vabad teha. Ja kindlasti ei tasu häbeneda võimalikke konfliktsituatsioone ette projitseerida. Äri alustades kõik loodavad ju ainult kasumit, loodavad head tulevikku, aga tuleb paraku läbi arvestada ka tülliminekud. Ja need situatsioonid tasuks koheselt läbi arutada, et mis saab siis, kui tekivad tülid, mis saab siis, kui on kasum, mida jagada, kuidas me seda jagame. Et need asjad tuleb rääkida läbi ennem, sest et siis on probleemi tekkimisel, probleemi lahendamine poole kergem. Ma siit võtan kokku selle mõtte, et mitte ainult läbi arutada, vaid tegelikult ka asjad kirja panna ja tegelikult peab olema nii-öelda korralik dokument selle kohta, et mis on kokku lepitud, see on kirjas ja see on edasi käitumise alguseks. Seda kindlasti, jah, kokkuleppele järgneb kindlasti kokkuleppe korrektne vormistamine. Aitäh teile!